Halo, gaham jatanano hingke haino halam shabanarokno an ketal video hingke ang video rok tubjaya balugui tongkha hingke tini kaisa ang video khai tongphiro hingke tamo sanai haino selai masija tongnani klai ongkaba video khaisino hinine khai tongkhata hingke thasingon thumani basago ang hingke basakheno video khai tongkha kolomani bo thuimali atini markheno current diporo thangkabla hingke thanginai phaipika haipeno tholphaya kom singke ba fan rok rimaya hingke amhaita ayo kolomui rokoi ma tongkha hingke ba tabukhe basai phaika hingke bahai tongbai khaslai kaham tongbai na hingke ang tini tam khai abrok norok nogano hingke tei rok tubujaya ko sidrang jali basai phaimani te tongoi current buru pani silo amda samia current phakisma tokunai hingke mai to chak hadi porni tusim tokujai kota hingke mani huirka tei rok kem khoya current phaya konkiba hingke nog rok phajai kono rok ma phanai wa kata marinai takma jobnai tokma jobnai gobangma tongo samung kito hingke samung rok khaigina ta ampore norok bai tesa ang time mankha hingke mane ani kam paikha hingke ang malik phinai ta norok bai hingke nai tongdi norok sak ani video no hingke taisa tongoi norok bai malik phisinai ora asugui tongma se sida nobar sip phaimani ar nangi tongkha hingko takhum rok hingke uwayango uwabo dong da tamhan dong no hnale iyobo rijak hingke chakumra achaimani da hnai tam hnai semile achaiuta kaikheka basaini mile hingke uwaro sintex ukugo hingke wngbo tongo orai blai nukliyata hingke angke chini thalik rok tamo rok hingke uwayango hingke ani wak norok nukha na torkha motamuti tabuk phalka bwsarok manasilo makhang peret belai haipang kol khnawse rihin keno phaitero buji sukka yang no sip phai tongo do belai rok lori mana sijak leta takhe kisa nobar thakabla gina bar phai tongo selamani video khaina rok saljabai pairi sima unglak video rok asaka selai jago karim bo phaya matok ya hain selai tong hingke mobile bo charge koribla mobile rok charge rewui tukui yakui norok bai sari boste he ma malai sinai hingke norok bai tesa ang sari go malai sibani ta hingke oro hingke tabuk kaki hingke haino basai kaki no nai tongo ta kaki hingke to bini bari rok saf khai tongo jabra achaijak hingke abono saf khai tongo hingke bobo nai tongkha na hingke borok ni kisa video khaina manta ama hingke bol rwkai phaide rok hingke oro kaki ni oro denta rok dalogoi sukna rok kwbangma hingke ba nai tongkha bo bari tangmani kisa hingke ang bo tabuk nogo thangui nayakuinai nokla rok kisa farigena ta hingke norok no bo phunukano kisa nai tongdi norok jaya karwi ani video no denta bang denta nongkorok tangsemo ha non phunu gele bari phunu tongo nongkorok dalog busu gwnang rok denta rok phantok hingke tako phantok mukhi hainta tabuk hingke nokla fargana ta hingke norok nai tongdi nokla to bisik tamhnai nobar rok phaya hingke asuk ligila kaingya hingke mia horo watui nobar phaijakbala hingke oro laijib rok tongo hingke ba nokla bwskango hingke ba kwrai bai keta hingke ma pharsinai hingke ang tabuk pharai tongo ta hingke obo nokla kotorma asuk tabuk pharnani am pharbai hingke current phaiui tukusinai.
Genrok naitong di ani video na sesak tabung nokla fargana ang hingke tabuk noklarok akorok farpai bikha hingke ba teibo sanja wngkha hingke tabuk tok rok ta khumrok chobai gina ta hingke wagrok kupungwi tongkha adarwi paigana amper norok bai malayan taiko sare hiru ang songsanai ke Salita pa sa nai. ng sata saka Kung pisan te, ang chikon rong da ako ba ko sa unta. bonabo ali guys tabuk se karin phai nokra norok kasing ko naridan kolom te sida asa kolom jak hingke ko ayang ko nana songbai ek bela ke borok yasari nana tungta hingke amper borok pai hingke se jeng nanai tukunai tasuk thanai tin to Wednesday hingke ba youth service tongo hingke thangna nangnai hingke thanai tukun musi thanai hingke naitong di norok no phunung mangkang phungana Tapi kelek-kelek lagi dah ni. Anh kem buổi khi anh đi này trong này bóc cái dos chân dos Bini kokor mau kerja pakai ke? Kamu sama sih? dos chân Dari này sini. Apa nanti kok? Ya mana khas orang ni hendak go. harga ham jatuna na ke thasingo chapso thangka hapen na norok no phunung mandi eta ang pandarok tuinya nang mula ti phangnoi ke norok no phunung mandi ya tabuk se tase video khai jong ke thasingo norok dol dol no khona nogo phaibo moisong phaijabla tambagi phai ke baisong thangjakta bong nogo kagoi bekenoi hingka hingke abose chikon sar thar phaita hingke borok bo ma phaike ta thar kabui tong geba tubui srapse berei thangai ke ta mai chai thanga hingke taka to thangnai kya taknila mai chai akoi kam kumpai bikha hingke tabke kisares khai thusinai ta hingke norok bai khana sita sembala sinai salsa pa video rok pare meya tamjan tabuk selemani tin to sari bose video khai hingke ba hingke norok khana sondogo video nubi manai hingke khaklayo norok an video no hamjagano sajagano hinui ne hingke norok lo horni maidi jakha sap sap thuka comment khai sanan tapok de hingke thuguna nai jotona phunga ham jotona no hingke ang to thasingo no basakha hingke kisa kam rok khaikya mane onyo haino sam kisimjak khaikya nok ni ri rok theboi kata basawi bisna rok hingke mani rok puto mianu hojak hingke ba tini mai rok kisa nai ne mai songman mai tekta hingke mai rok kisa nai ne tabuk kisa abo roti jagana hinui tongo ta hingke obo chabai norok bai taisa tongoi malai mangkha ba malayana tini to current kwrwi hingke current rok kwrwi hingke mobile charge kwrwi hingke asuk video rok khai manglak aboni bagui current phaikhe norok bai charge tui teisa malayan ta hingke ani amini ango tangkha thui tongkha naidiri tamjani rok pugui tongmikha haini morok jagoi haimang tongo ang kwtui chai tongo hingke ba ani gana gana hai rege tongha ta hingke norok bai taisi tongmani malai sinai to chai phunung gari hello gasing gari Tin ga mang la kata wa pake halo yo to. Wa ko no.
이게 능타임 맛이 비야. 앙다 앙그 땀바. 앙다 Ừ. 참아야 Ừ, nương cả ta sẽ lại. À, bây giờ sao các cái vậy? có cái vậy Ờ. Cái bộ các cái mà chỉ phải cái bỏ bị nằm ở trong nó cười. để cho mà bố đi mà chú mi cả bố Cái nương tác tao khai cho. cái video khai đặt ta khai chẳng đã khỏi đó. 다시 동아리 말하시면 되는데. 내 세상에 와서는 응. 너 보는 거는 아니셔네. 나는 보는 거는 Cái đi bort cả ham dolong nó. Ta bốc cái áng. Ở bên trong chúng nó chana sửa sai trong. Yang go mamu sang tu đi bort ni. Mai hinga mufun pa khido. Cái dal trong trong ta. Ở ta bung nó quay phải lọc lại đi bay drop. Cái quay phải lọc một hàng cái. Somebody tik lagi pa kita. Cái 작은 아따 따보 nuk nano rok ani palogo satung botung bo tai she horni bo hop hop phayung ge ba tungta ma yang lo mamu rok songoi tongta ang ta sa sa tu আমরা যেটাতে মাছ ধরবো সেটা হলো পোলো আর এই পোলোর সাহায্যে প্রথমে ধরে নিলাম একটা মাগুর মাছ আর আমরা এদিকে পোলো দিয়ে মাগুর মাছ ধরতে না ধরতে ওদিকে আমাদের একটা দাদা enggak kutung belar kosto sama tung kapan mam sầu ada ba enggak kosto basungap tup sầu enggak gas tao xong gas xong lang cả gas giảm nó sẽ mang tổng nào các bạn enggak 타바온 타고 그바 타바온 청소 뭐냐 손바보 그러니까 안 가나봐 그러니까 남매 성발했는 꽤말 시원도 안 먹고 두고 전부 지랄을 놨죠 정글 뭐 정말 나라고 정말 내나 비디오 꺼서 해면 굳이 편빨이만 김치고 그래 그러니까 나 살고 러고 판노구만 사 이거 진짜 가져오고 와 성훈아 이거 따볶은 게안 손발 우리 빼겠다 이렇게 헐떡이 새로 오이나이 अब त्यसमा थगरमन कुटु खाङ के तिकलाई सिने सोमबार फुरु रग फुनुगु माने एता न रक्न अनि क्यामेरा स्ट्यान्ड रकरे कि बाबुनी हाय राङ रकरे कि बा यसको तेना तेनाङै तम खा अर तम तम खाइमानी रक yang गाना किनिङ के सिद्राय जम खा इग्नोर खाइ जापना yang munya di thau ta tong to kha koi ful rejak ke tabuk thogor mani kutung mani ko kan ke tiklai sine yang ke nar koi mui rok tiklai bai te sa male firana ke tabuk ke ro nana song no khlawo chung haino kok rok sale jong la kya ama song tasingo bagani phai gebla wa tei hini nen jati no phai kya ke ba ora sogi borok nar ka rok sala jong ke phai kya ke chúng ta nار cả rốc salai cái ta cho ta làm phim cái show em cái đại sang tongo đại sang cái yang ngobrol asuk sa cái sừng salai ni ta cái ta buk sừng nار cả rốc salai cái ta এক দুই মাইয়ো পাজনা না খা